Kalan di'ak ouvintes no telespetadores programa Governu Rona. Iha momentu ne'e, ita-boot sira hamutuk fali ho ha'u André Paulo, ho ekipa sira hotu iha programa ne'e, hanesan ita-boot sira akompaña no durante programa Governu Rona, livre, independente no pluralizmu. Hakarak hatete ba ita-boot sira hotu katak programa Governu Rona, ida-ne'e realiza tanba GMN, servisu hamutuk ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, hodi nafatin informa ba ita-boot sira em relasaun ho saida mak akontese iha ita-nia estadu ne'e, liuliu ho situasaun no kondisaun sira, programa sira ne'ebé maka implementa husi ita-nia governu, hanesan órgaun implementadór no órgaun ezekutivu iha momentu ne'e. Ouvintes no telespetadores programa Governu Rona Afoin edisaun lubuk ida mak ita liu ona. Ohin ami nafatin fahe ba ita-boot sira hotu em relasaun ho asuntu progresu no dezafius programa merenda eskolár. Hamutuk ho ita-nia bainaka sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun ami konvida ona no iha ona estúdiu ne'e, dahuluk liu ha'u lori ita-boot sira ba kumprimenta hamutuk Xefe Departamentu Transporte i Programa Merenda Eskolár, Señór Belchior Maria Almeida Barros Guerra. Ami kalan di'ak ba Xefe Departamentu. Kalan di'ak. I benvindu iha programa Governu Rona. Ya, obrigadu. Kompleta liután ita-nia asuntu ba kalan ida-ne'e, iha ke atu lori informasaun ba ita-boot sira hotu iha momentu ne'e, ami mós konvida ona parte akadémiku liuliu, iha ne'e ko'alia kle'an kona-ba asuntu nutrisaun ne'e em relasaun programa merenda eskolár, iha ne'e ami konvida ona Señór Diretór Eskola Superiór de Teknolojias da Saúde iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Señór Miguel Soares. Ami kalan di'ak ba Señór Diretór. Kalan di'ak ba GMN TV ne'ebé konvida ami mai iha estúdiu ne'e, obrigadu. Ya, benvindu iha programa. Obrigadu. Xefe di'ak ka lae, Xefe Departamentu? Di'ak, di'ak, di'ak. Diretór, oinsá ita-nia kondisaun, di'ak ka lae? Di'ak. Ya. Ksolok tebes bele hasoru ita-boot na'in-rua iha momentu ida-ne'e. Obrigadu. Ha'u hanoin katak ita-nia ouvintes no telespetadores, kuandu ita ko'alia kona-ba programa merenda eskolár ne'e la'ós ona sai novidades foun ida ba ita-nia sosiedade iha ne'e, liuliu ita-nia komunidade edukativa sira hotu iha rai doben Timor-Leste. Tanba ne'e dahuluk liu ami hakarak ba Xefe Departamentu iha ne'e atu oinsá maka ita bele halo introdusaun karik programa merenda eskolár ne'e hahú iha sá tinan, nia istória breve ne'e oinsá loos iha momentu. Bele halo introdusaun hela kona-ba saida loos mak programa merenda eskolár ne'e ho ninia istória inisiál ne'e, señór. Di'ak, obrigadu. Kalan di'ak ba telespetadores GMN TV hotu iha rai Timor laran. Ita hatene katak programa merenda eskolár hahú besik tinan 20 ona. Husi kedas 2005. Ne'ebé maka ita bele hatene katak inisia husi ita-nia parseiru sira, WFP. Ne'ebé iha momentu ne'ebá hahú iha munisípiu neen de'it. Munisípiu Baucau, Bobonaro, Oekusi, Suai, no mós iha tan munisípiu Likisá. Entaun, iha husi munisípiu neen ne'e, iha 2006, kada munisípiu ita foti eskola 10 de'it, 11. Ne'e hanesan pilotu sira ne'ebé mak ita hakarak implementa hodi hatene programa ne'e lala'ok. Entaun, iha 2006, wainhira aprovasaun orsamentu Estadu ba iha tinan 2006 nian, ita-nia Parlamentu foti iha plenária dehan katak direitu ba labarik hotu-hotu hanesan. Tanba saida mak merenda eskolár ne'e ba de'it munisípiu neen, no mós ba de'it ba eskola labarik sira ne'ebé mak eskola iha eskola 11 iha kada munisípiu ne'e. Entaun ne'e mak iha 2006, ita-nia parseiru hahú munisípiu neen, ita hahú munisípiu neen. Dili seidauk. Dili kapitál seidauk iha 2006. Entaun, ita kobre munisípiu neen. Iha ne'ebá, ita tau mós osan boot, Ministériu Edukasaun tau osan lubuk ida. Tanba ita foin hahú, entaun iha ne'ebá ita tenke prepara buat barak, ne'e? Tenke informaliza buat sira-ne'e, sosializa ba eskola sira, hola materiál utensíliu sira, sanan, kanuru, buat sira-ne'e hotu bele prepara hahán ba labarik sira. Além ida-ne'e, ita mós, Ministériu Edukasaun mós tau orsamentu ida hodi hola hahán. Iha ne'ebá, inísiu hahú ne'e, parseiru ne'e fó de'it buat haat, haat ne'ebé maka ita bele dehan foos, koto, mina, ho masin. Iha momentu 2005. Iha 2006, governu implementa ba munisípiu ne'e mós hanesan de'it. Ita fó buat lima haat ne'ebé mak hanesan interparseiru sira fó. Ita inklui ho Masako, iha momentu ida-ne'ebá. Entaun ne'ebá, ita la'o, iha programa ida-ne'e hahú, ita haree katak 2007, Parlamentu foti tan, nusá mak Dili labele han. Entaun iha ne'ebá, iha 2007 ita hahú ho Dili. Entaun iha tempu ida-ne'ebá, governu tau osan boot iha ne'ebá, Ministériu Edukasaun, ita hola gás, fornese ba Dili laran, Dili ne'e, uluk ne'e tein ho gás hotu. Hanesan mós Viqueque, ita fó gás, fó fogaun, iha Lospalos, ita fó gás, fogaun, Aileu, Same, ita fó buat sira-ne'e hotu. Maibé, tanba ita hakarak redús, tanba ita dehan, ita-nia illa ne'e ki'ikoan hela, ho natureza, ai ne'ebé maka uitoan, entaun se merenda eskolár loroloron ne'e ita gasta ai sira-ne'e mós hotu tiha. Entaun ne'e mak ita, iha 2007 ita hahú, ita tau ona gás, fahe ba Dili laran fahe. Maibé nia kustu ne'e boot loos. Ita halo hanesan kalkulasaun, ba ita hola ai ho hola gás, entaun ai ne'e ita bele, osan ne'e bele ki'ikoan liu. No mós ekonomikamente ita atu fó esporta mós ba ita-nia ema sira ne'ebé mak fa'an ai. Ita hakarak dehan osan ne'e ba, ita hola gás karik gás, osan ne'e ba hotu tiha rai liu. Entaun ita deside, munisípiu haat ne'ebé mak antes ne'e uza gás, ita hapara, só Dili de'it. Dili mak ita hahú ho gás. Ne'e mak ita la'o, mai to'o iha la sala iha 2020, 2019, ita para ho gás. Tanba iha mudansa uitoan, iha 2007, ita entrega programa ida-ne'e ba Ministériu Administrasaun Estatál, atu reforsa desentralizasaun administrasaun ba iha munisípiu. Entaun, ita entrega ona programa ne'e ba iha Ministériu Administrasaun Estatál, liuhusi edukasaun munisípiu. Oke. Sira halo buat sira-ne'e. Bele mós kontinua ho xefe, nafatin ita molok ba diretór ne'e, ba nafatin xefe departamentu kontinua. Tanba sá ke programa merenda eskolár ne'e sai hanesan tiha ajenda prinsipál ida husi Ministériu Edukasaun nian. Mezmu ke governu ne'e troka ona ba dala hira ona, ita, sin, sin, programa ne'e, klaru, implementa mai to'o agora iha nonu governu konstitusionál. Bele fó took razaun importante kona-ba ne'e? Sin. Objetivu ida be ita hakarak dehan merenda eskolár ne'e mak ita hakarak dada labarik sira fila mai eskola. Tanba iha, la sala iha 2009, ita-nia parseiru balu, sira bá halo survei ida, ba iha labarik sira iha suku, iha aldeia, sira haree katak labarik sira ne'e ho idade eskola, mas sira la bá eskola. Entaun, ho razaun de sira dehan sira la'o dook, entaun sira sai husi uma dadeer-saan hakuku, sira bá la han, to'o iha eskola kole. Entaun sira la iha vontade para atu tuir lisaun iha sala de aulas. Tanba ida-ne'e maka ministériu haree katak ho programa ida-ne'e bele tulun ita-nia oan sira, labarik sira ne'ebé maka ho la'o distánsia ne'ebé mak dook, sira sai dadeer-saan hakuku la han, to'o eskola kole, sira labele tuir lisaun ho di'ak. Tanba ida-ne'e maka iha momentu ne'ebá ita hakarak duni programa ne'e la'o. Entaun maka ita la'o. Entaun iha impaktu boot ba iha duni labarik sira. I wainhira iha 2008, ita deklara, hasai lei ne'e ba ensinu báziku gratuita universál ba ema hotu-hotu. Entaun ne'e ita hakarak duni dehan promove nafatin programa ida-ne'e para katak eskola gratuita ne'e ba ema hotu-hotu. La'ós de'it ba ema sira ne'ebé mak hela iha sidade, maibé ita-nia labarik sira ne'ebé mak hela iha área remota, sira ne'ebé mak la'o dook, sira mós bele mai. Entaun, ho ida-ne'e mak ita hakarak programa merenda eskolár ne'e la'o. I no fim, kuandu programa ne'e la'o, loos duni labarik sira mai. Mai iha eskola, barak hahán laiha, sira la mai. Entaun ida-ne'e mak ita hakarak dehan programa ne'e to'o hela agora. Iha momentu ida-ne'ebá mós, ita la iha lei ruma ne'ebé mak atu garantia programa ida-ne'e. Ne'e hanesan polítika de'it. Maibé, mezmu iha governasaun ne'ebé mak troka kada tinan 5, tinan 5, durante kedas 2005 mai to'o agora ne'e, tanba iha komitmentu ne'ebé mak ita-nia polítiku sira hakarak ne'e maka nafatin fornese hahán sira-ne'e ba labarik para ita-nia oan sira-ne'e bele mai. Tanba de'it, ita iha situasaun ne'ebé maka ita-nia komunidade sira-ne'e, wainhira ita ukun an sira fila fali ba sira-nia fatin orijen. Sira hakarak bá hela sira-nia kanoa. Entaun, prosesu ida atu fila fali mai eskola ne'e dook. Oke. Tanba ne'e mak ita hamosu programa ida-ne'e, hodi tulun sira, garantia sira katak sira to'o iha eskola, sira han netik buat ruma, hodi aguenta, hodi bele tuir ensinu de aprendizajen iha sala de aulas ne'ebé mak ho di'ak. Ida-ne'e mak. Mas ita haree la'o-la'o mós, nia objetivu ida mós atu kait ho kompleta nutrisaun ba labarik sira, ita haree ke momentu ne'e mós ita situasaun ida ke hasoru stunting, problema malnutrisaun, buat sira seluk. Ke nia panorama mós atu halai ba ne'ebá. Karik mós nune'e, xefe departamentu. Sin. Sin. Hanesan ne'e. Depois de nia evolusaun, elaborasaun programa ne'e, sin, loos. Loos, ita haree katak Iha la sala iha 2010, wainhira ita hamosu Constantine, Deklarasaun Comoro, katak ita-nia labarik ho idade be eskolár ne'e barak hetan afeta ba ida-ne'e. Entaun se ita ko'alia ba merenda eskolár ne'ebé mak atu bele hamenus, redús malnutrisaun ne'e, ne'e ki'ikoan loos. Ki'ikoan loos. Tanba ita fó merenda eskolár ne'e ba de'it labarik sira ne'ebé mak ho tempu oras wainhira de'it. Depois hahán ne'e mós la'ós ho porsaun ida ne'ebé mak boot, maibé porsaun ne'ebé mak uitoan. Oke. Agora ita atu dehan redús malnutrisaun ne'e, ha'u bele dehan ne'e hanesan merenda eskolár ne'e atu kompleta de'it. Kompleta kan? Sin, kompleta de'it ba wainhira sira bá partisipa eskola. Oke. Se ita ko'alia dehan porsaun ida ne'ebé mak atu bele redús malnutrisaun ne'e, dehan orsida ha'u-nia diretór bele esplika di'ak liután kona-ba ida-ne'e ne'e. Bele ka lae, ne'e orsida diretór bele. Sin. Ne'ebé ha'u dirije agora ba señór diretór ne'e, depois de ita hein tempu naruk ba komprende, esplika atu fó hela tempu ba xefe departamentu esplika kona-ba konseitu programa ne'e, i depois objetivu ne'e klaru, ita hatene agora, ami liga ho ita-nia prezensa ne'e, diretór, hanesan ohin fahe ona ba ita-nia belun sira hotu ba buat ida ne'ebé mak ohin ita hakarak hateke hetan mós kona-ba programa ne'e nia relasaun ho lori nutritivu di'ak ba labarik sira. Mas to'o iha ne'ebá, ita bele fó hela took kona-ba esplikasaun ida ne'ebé bele tulun ouvinte ou telespetadór sira kona-ba saida loos maka nutrisaun ne'e, i karik nutrisaun ne'e fahe ba komponente hira i karik kontinua ho ninia ida ne'ebé loos maka ba idade eskolár sira ke programa merenda eskolár ne'e konsidera ese grupu alvu, husi primeiru siklu, segundu siklu, no to'o no terseiru siklu. Bele kontinua iha ne'e, señór diretór. Di'ak, obrigadu barak ba tempu, boa noite ba telespetadór sira. Tuir ami akadémiku ninian, ami haree katak ai-han ne'ebé maka fornese ba ita-nia oan sira, ita-nia alin sira iha munisípiu hotu. Ne'e, primeiru nia tenke ser, ai-han ne'e tenke ser iha, ema dehan bolu karboidratu. Karboidratu. Fó enerjia. Fó enerjia, fó forsa ba maiór ba ita-nia isin. Karboidratu mak saida? Karboidratu ne'e hanesan iha ne'ebá foos, batar, fehuk, talas, paun, supermi. Ne'e, ai-han ne'ebé maka hanesan fasil ita atu asesu ita-nia komunidade sira iha munisípiu. Depois segundu, ai-han ne'ebé maka atu haburas, dezenvolve ita-nia oan sira ho di'ak. Ne'e mak saida, ema bolu dehan proteína. Proteína. Proteína ne'e, primeiru, nia mai husi plantas. Ne'e maka hanesan koto, fore-mungu, fore-keli, fore-rai. Ne'e ohin tama tan koto, fore-mungu ohin tama tan. Ne'e ai-han sira ne'ebé maka iha plantas. Depois proteína ne'ebé maka hanesan husi animais ninian, por ezemplu, iha rai maran ne'e hanesan karau, kuda, bibi. Na'an sira ne'ebé maka iha rai maran, fahi. Depois, proteína sira ne'ebé mai husi bee, husi tasi. Ikan, boek, tuna, ne'e ai-han ne'ebé maka atu fó dezenvolvimentu di'ak ba ita-nia oan sira. Tuirmai ai-han sira ne'ebé maka atu fó protesaun ba ita-nia oan sira. Ne'e maka hanesan ema bolu dehan ai-han vitamina, minerais. Ne'e hanesan ai-fuan hotu-hotu. Ne'ebé maka hanesan hudi, apel, sabraka, ai-han, ai-fuan hotu-hotu, depois ho mós modo-tan hotu-hotu ne'ebé fresku. Atu proteje ita-nia oan sira para labele hetan malnutrisaun. Sira la'ós han atu bosu de'it, maibé atu hasa'e sira-nia kualidade nutrisaun, balansu de nutrisaun ne'e ba ita-nia oan sira ho di'ak. Ita haree ita-nia be rai-laran, ita-nia populasaun liuliu ba ita-nia oan sira ne'ebé maka idade ne'e abaixo de 5 anos. Ne'e tinan hira liubá halo research, peskiza. Sin. Hetan por volta de 47% idade abaixo 5 anos ne'e hetan malnutrisaun liuliu stunting. Ne'e ho númeru ida ne'ebé maka boot la halimar. Kuaze por volta metade ita-nia oan sira iha Timor ne'e malnutrisi. Ida-ne'e atu fó hanoin de'it ba governu, maun sira ne'ebé maka tuur iha membru governu. Liuliu ita-nia aman Xanana, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Xanana. Tenke ser tau atensaun mós ba iha ita-nia oan sira. Ne'e tenke ser husi governu, la'ós husi governu ne'e hotu-hotu, tenke ser servisu ekipa. Ami husi akadémiku ninian mós ita apoia malu, maibé liuliu hanesan maun sira ne'ebé maka, aman sira ne'ebé kaer pasta hanesan Primeiru-Ministru. Tau atensaun liuliu ba ita-nia oan sira ne'ebé malnutrisaun. Oke. Hanesan Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, i Agrikultura, tau orsamentu iha ne'ebá maka'as para bele ita redús númeru malnutrisaun ne'e la'ós husi parte ida de'it. Parte hotu-hotu. Sosiedade sivíl, husi governu, ministériu hira, ne'e tenke ser servisu ho maka'as, maibé liuliu governu. Ne'e tenke ser tau atensaun sériu ba ita-nia oan sira-ne'e. Se ita la tau atensaun ba ita-nia oan sira-ne'e, tinan 10, 20 mai ne'e ne'e, ita difisil uitoan atu lori nasaun ne'e ba oin. Tanba saida? Tanba ita malnutrisaun. Malnutrisaun ne'e ita-nia kapasidade ne'ebé maka ita atu eskola ho level ne'ebé maka aas uitoan ita dudu la bá. Ita dudu la bá. Tanba ita-nia IQ, intelijénsia ita-nia IQ ne'e menus. Ita hakarak obriga demais. Por ezemplu, ita-nia kapasidade hakarak lori, kapasidade ne'e, ita lori foos ba kilograma 25. Mas obriga lori 50, ita hakne'ak iha fatin. Ita hakarak eskola boot, ita bele hetan moras mentál. Ne'e maka ita iha Timor ne'e ne'e, liuliu ita-nia oan sira ninia IQ ne'e menus. Rata-rata hanesan iha Timor ne'e por volta hanesan 87,49% ne'e ne'e, standar IQ ne'e ne'e menus la halimar. Oke. 87 ne'e ne'e termasuk menus ona, 90 mós menus ona. Jadi, mas kalau nia normal, kauza husi ai-han hotu. Husi ai-han. Ai-han. Matenek ne'e ne'e 99% ne'e mai husi nutrisaun, husi ai-han. Ne'ebé normal IQ ne'e ne'e 91 to'o 110. Ne'ebé ita ho Indonézia ne'e atu hanesan 11, 12. Indonézia IQ rata-rata ne'e ne'e 87,49. Oke. Ne'ebé ida-ne'e ho númeru ida be boot hanesan ohin ne'e stunting ida be 47 ne'e ne'e boot la halimar. Ne'e hanesan, ita hanesan be, ami akadémiku hanesan timoroan ita sente katak ne'e buat todan ida, buat todan ida. Hanesan ita-nia maun sira balun hanesan iha la'o kareta, iha governu hamnasa, mas ne'e problema ida-ne'e problema sériu. Oke, di'ak. Ha'u hanoin be mak ne'e. Di'ak, señór diretór. Ha'u bá fali xefe atu, xefe departamentu atu ko'alia mós kona-ba uluk hahú ho 15 centavos. Foin agora, ikus ne'e ho ona 35 centavos, hanesan kompletamente ho parte sekundária sira ba sira ne'ebé jestaun merenda eskolár ne'e, no sira bele dehan 42 centavos sira hanesan ne'e. No mós kompleta tuir karik ida-ne'e, hanesan ohin fahe ona ba ita-nia ouvinte no telespetadór sira hotu ne'ebé mak akompaña hela programa ida-ne'e. Orsamentu ne'e lubuk hira maka ita investe ona ba programa merenda eskolár ne'e, i kada to'o iha estudante sira hanesan ohin, ha'u temi estudante ida hetan hira no ida-ne'e vale ba programa merenda eskolár, vale ba hahán sira-sira no menu sira-sira karik, señór xefe. Di'ak. Ita haree ba istória ne'ebé mak merenda eskolár ne'e hahú, ita mai ho, ohin ha'u dehan, foos, koto, mina, masin. Depois la'o to'o mai iha 2009, ita aumenta tan Foremongo, Susubeen, Suprami, Deho, koto, mina, ita hola buat sira-ne'e kuaze mai husi rai-liur hotu. Ita bele dehan 90% ne'e mai husi rai-liur. Osan sira-ne'e bá hotu rai-liur. Entaun ne'e mak iha 2011, wainhira ita-nia parseiru WP Hakotu, sira-nia kontratu ba munisípiu neen, ita hahú ho 2012, governu maka fasilita hotu programa ida-ne'e husi kedas ita bolu dehan RAEOA-C tama 13 munisípiu. Entaun, iha ne'ebá ita hahú 15 centavos. Ita fó foos ho 15 centavos de'it. Maibé, ita hatene katak hahán ida, ita atu hola kona-ba modo ho 15 centavos ka 15 sen ne'e, ne'e difisil loos. Iha momentu ne'ebá. Maibé, eskola sira ne'ebé maka simu osan ne'e, sira nafatin iha responsabilidade, simu mezmu osan ne'e 15 centavos de'it, sira nafatin kolabora ho inan-aman sira. Programa ne'e la'o. Iha meius de fulan Jullu. Iha momentu 2015 ita hahú tarde uitoan, tanba eskola hotu tenke bá loke konta bankária, tenke bá halo statement asinatura, sé-sé mak atu bá foti osan ne'e. Entaun ne'e mak ita hahú tarde, iha 2012 ita hahú tarde iha fulan Jullu. Ne'e ba de'it eskola públika de'it. Seidauk eskola katólika, eskola fundasaun ka komunidade privadu sira-ne'e seidauk. Ita hahú eskola públika de'it. Entaun iha pré-eskolár seidauk ba. Entaun ita la'o, hodi 15 centavos ne'e, ba tinan ida de'it, ita haree katak orsamentu ne'e la to'o. Entaun maka iha 2013, ita hasa'e ba 25 centavos. Maibé ita fó nafatin foos atu suporta programa ida-ne'e. Entaun foos ne'e la'ós Ministériu Edukasaun mak hola, lae. Ita hetan suporta husi MCA, liuhusi Sentru Lojístika Nasionál. Sentru Lojístika. Entaun sira hola produtu foos rai, ne'ebé mak sira hola iha nivel munisípiu sira ne'ebé mak prodús foos, sira mós fornese foos rai ne'e. Entaun Ministériu Edukasaun prepara osan, aluga transporte, selu husi Dili, bá to'o iha nivel armazén munisípiu, to'o iha munisípiu, foin ita distribui ba eskola sira hotu. Entaun iha ne'ebá, ita haree katak osan 25 centavos ne'e, ita bele dehan sufisiente uitoan. Entaun, iha ne'ebá sira ko'alia, dehan oke, osan ne'e di'ak. Entaun, eskola mak sai hanesan implementadór. Tanba osan ne'e tama iha konta bankária eskola ninian, diretór eskola ho GAT, xefe gabinete apoiu tékniku, no diretór munisípiu, sira na'in-tolu mak asina, para foti osan ne'e, tuir orientasaun Ministériu Edukasaun nian katak fulan-fulan. Para foti osan ne'e fulan-fulan. Labele foti barak liu, sira foti barak liu tiha maka fatin la iha, tau iha uma maka ema ruma foti tiha. Entaun sira tenke bá hatán. Orientasaun ne'ebé ita fó, sira kumpre, sira la'o. Entaun iha ne'e momentu ne'ebá, hanesan mós ohin diretór husi UNTL hatete katak loos. Ita ko'alia kona-ba nutrisaun ne'e, buat tolu, hahán tolu ne'e importante. Iha merenda eskolár ne'e ami tau buat hahán tolu ne'e hanesan hahán fó protesaun, hahán haburas, no hahán fó forsa. Fó forsa. Entaun hahán fó forsa mak hanesan ohin diretora aprezenta katak foos, batar, fehuk, ai-farina, buat sira-ne'e. Ita-nia produsaun rai-laran ne'e, ita ko'alia kona-ba foos, ita ko'alia kona-ba batar, ita ko'alia kona-ba fehuk, talas, iha. Maibé ita-nia oan sira-ne'e ita fó talas sira la han. Eskola ami hatete ne'e tenke hola produtu lokál. Produtu lokál. Hola produtu lokál paling mak ida-ne'e, fó koto, deskulpa, talas, ai-farina, fehuk. Entaun, ami obriga sira tenke hola. Entaun sira hola, prepara ba alunu sira. Oh, ne'e kontra fahe mak han. Tanba labarik sira la dehan ami mai husu mak han hela talas, ami mai eskola han tan talas. Entaun ita buka fali maneira seluk. Oke. Ita buka maneira seluk, mak ita nafatin orienta sira, ita halo fali menu ida dehan katak hahán ida fó forsa ne'e, la'ós de'it mak talas, maibé oinsá mak sira labarik sira bele han. Entaun ita komesa ko'alia ho sira, hola produtu foos. Maibé ita atu ko'alia katak foos ne'e, ba ita-nia foos rai ne'e la sufisiente. Timor laran ne'e. Tinan ida, ita bele dehan 100.000 toneladas. 100.000 toneladas. Ne'e ba programa merenda eskolár. Programa merenda eskolár. 100.000 toneladas. Ne'e fahe ba territóriu eskola sira iha Timor laran tomak. 100.000 toneladas. Ita-nia produsaun la hatene hira. Entaun ita ko'alia katak ne'e presiza governu haree. Entaun ita ko'alia kona fali ba hahán sira ne'ebé mungkin ita ko'alia kona-ba fó protesaun. Fó hasa'e sira-nia imunidade. Ita ko'alia kona-ba na'an, ita ko'alia kona-ba ikan. Buat sira be, hahán sira be maka mai husi be natureza hanesan koto, buat sira-ne'e barak. Maibé na'an ne'e, ne'e difisil. Só iha kapitál de'it karik. Ha'u ne'e, sosiedade sira barak. Sira bá halo monitorizasaun, husi PHD, PHJ bá halo monitorizasaun, haree menu, sira mós fó sira-nia komentáriu, dehan katak imi menu, imi tau tiha, mas no fim, realidade implementasaun. Realidade mak ida-ne'e. Tanba eskola barak ne'ebé mak iha área remotas, difisil sira atu hetan buat sira-ne'e. Entaun, iha menu ita bandu, labele fó ayam potong. Labele fó sosis. Iha ne'ebá ami iha menu ida ami hakerek katak lista negro ne'e, sosis labele, ayam potong labele, hahán sira ne'ebé maka hanesan embolian kemasan ne'e. Sardiñas, latas ne'e labele. Sira seluk ne'e bele. Mas agora mak ne'e ita-nia produsaun ne'e mínimu tebes. Maibé, eskola sira kontinua esforsu la'o, sira hola produtu sira-ne'e. Entaun, ita ko'alia kona-ba buat ida stunting, ita ko'alia kona-ba nutrisaun, malnutrisaun ba ita-nia oan sira ne'ebé mak ho idade 5 anos, 0 mai to'o 5 anos ne'e, ita bele dehan ne'e sira asesu ba iha pré-eskolár. Pré-eskolár ne'e 3 to'o 5 anos. Sira mai iha nivel da ensinu báziku ne'e, ne'e 6 anos ba leten. Entaun, merenda eskolár ne'e, ita hanesan fó ita hahán ne'ebé mak atu bele aguenta labarik sira tuir ensinu de aprendizajen. Ita nafatin enkoraja ita-nia inan-aman sira, enkoraja ita-nia komunidade sira, juventude sira. Kampu ne'e servisu ne'e iha, kampu ba atu hetan osan ne'e iha. Ida mak ita tau ona osan merenda eskolár ne'e. Agora, mai iha 2023, ita hasa'e osan ne'e ba iha 42 centavos. Tanba 25 centavos ne'e, ita hanoin mós la to'o. Entaun ita hasa'e ba 42 centavos. Husi 42 centavos ne'e, ita fahe ba buat rua. 30 centavos, 35 centavos, maka ita fó ba hodi hola hahán nutritivu sira ba labarik sira. 7 centavos ne'e ita entrega ba grupu. Uluk eskola maka jere. 2023, ita halo mudansa. Eskola labele jere ona. Entrega ba ita-nia grupu sira. Grupu ne'e mai husi ne'ebé, mai husi inan-aman sira. Ne'ebé mak hela besik iha eskola ne'ebá. Entaun, sira mak iha responsabilidade atu haree hahán ba labarik sira. Tanba uluk, ita bele dehan, ita-nia mestre ka diretór sira mak kaer. Sira-nia konsentrasaun ne'e ba alih fali programa ne'e. Tanba osan boot, sira tenke loroloron tenke prepara hahán. Entaun sira diminui tiha sira-nia karga oráriu. Karga oráriu ida ba hatán hanorin ne'e. Entaun sira barak sira, ei, ba programa ida-ne'e mai fó todan fali mai ami. Halo ami fahe tempu mós la to'o. Entaun mak iha 2023 ita muda. Ita muda, ita servisu hamutuk ho parte Ministériu Administrasaun Estatál, ita halo fali manuál foun ida, ita katak osan ne'e entrega ba grupu sira ne'ebé mak hela besik eskola. Agora sira la'o, tanba buat ida mak importante Ministériu Edukasaun ho parte Ministériu Edukasaun hakarak ne'e maka ita hadook tiha ita-nia mestre sira husi irregularidade sira nu'udar ruma bele mosu. Tanba ita hatene, osan Estadu, osan governu, no tenke, tinan-tinan tenke relata, relatóriu tenke iha. Akontese, iha buat baruk ne'ebé mak la'o, tinan barak. Koitadu, ita-nia mestre sira-ne'e, simu osan uitoan tiha ona, sira tenke bá gasta sala, sira tenke bá hatán iha justisa. Sira tenke bá to'o iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e mak ita muda tiha buat ne'e, atu sira bele pensiun mós, sira bele goza sira-nia pensiun ne'e, labele hetan fali karta ruma husi tribunál, or sira hakfodak, estruka i tal. Tanba ne'e mak 2023, ita hanoin ona buat sira-ne'e, ita muda tiha programa ne'e, entrega ba komunidade sira. Di'ak. Diretór Miguel, ne'e ita rona ona kona-ba esplikasaun lubuk ida mai ne'ebá. Ne'ebé ami hakarak mós rona ita-nia akompañamentu durante ne'e kona-ba programa merenda eskolár liuliu, ohin foin rona tiha kondomíniu sira, kona-ba, ho kestoens, ita-nia dezafius, obstákulus lubuk ida ke hasoru. Saida mak ita hakarak atu kontinua tama mós husi ne'e ke haree ba programa merenda eskolár ne'ebé la'o ona durante ne'e. Liuliu ita-boot sira-nia parte ne'ebé maka haree kona-ba asuntu nutrisaun. Programa merenda eskolár ne'e durante ne'e ami husi akadémiku ninian akompaña haree implementa iha ita-nia munisípiu 13, maski balun la inklui Dili, la másimu. Maibé ita haree husi dadus ne'ebé maka husi Ministériu Edukasaun relata iha tinan 2011, 12. Ne'e liuliu sira ninia fornesimentu ai-han ba ita-nia oan sira-ne'e maka la iha balansu nutrisaun, depois sira ne'ebé maka hanesan kaer grupu jestaun lokál ne'e maka seidauk iha treinamentu báziku. Treinamentu báziku nutrisaun ninian ne'e seidauk iha. I sira la hatene atu te'in ai-han ne'e ho loloos ne'e halo nusá, ai-han ne'e tenke ser be rai iha fatin ne'ebé mak moos, ema be kaer ai-han mós tenke ser moos, kualidade ema kaer ai-han, ai-han ne'e tenke ser nia tasak rai ketak, nia matak ne'e tenke ser rai ketak, fatin be rai ne'e tenke ser moos, ema be kaer ne'e mós tenke ser moos. Depois tasak, ba tau fatin ne'ebé mak fó ba ita-nia oan sira mós tenke ser iha ijiene ne'ebé maka tenke ser be di'ak. I ikus sira la iha, kada grupu jestaun lokál ne'e tenke ser iha ema nutrisionista. Sira tenke ser be rekruta liuliu Ministériu Edukasaun tenke ser tau ema nutrisionista para ema nutrisionista ne'e hatene katak balansu nutrisaun ai-han ida-ne'e ne'e, nia kontein proteína hira, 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 nia koñese muito bem. Koto, por ezemplu, nia proteína ne'e hira, farmungu proteína hira. Depois karboidratu ne'e ba kada pesoa, kada ita-nia oan ne'e, kada iha munisípiu ne'e tenke ser hetan ai-han ne'ebé nutritivu, ai-han ne'ebé balansu nutrisaun para bele salah satunya atu redús númeru malnutrisaun ne'e, kona-ba merenda eskolár ne'e, ne'e mós, mas la'ós be ohin hanesan xefe ohin ko'alia dehan han halo bosu de'it, ne'e di'ak maibé risku ne'e ne'e maka pezu ba ita-nia nasaun ne'e ne'e. Ita-nia nasaun ne'e aban-bainrua, jerasaun ne'ebé maka atu lori naha todan ida-ne'e, tenke ser ema ne'ebé maka iha kapasidade di'ak. Ema ne'ebé iha rekursus umanus di'ak. Agora ne'e ita tama ASEAN. Tenke ser prepara rekursus umanus. Ita-nia aman sira-ne'e ne'e, aban-bainrua lakleur ba aldeia la fila ona. Ne'ebé oan sira-ne'e maka atu kontinua estafeta ne'ebé sira-nian ne'e ne'e. Hanesan ha'u ho maun ne'e ne'e, hanesan idade ne'e, hanesan ain sorin ba tiha aldeia ona, aldeia la fila ona. Ne'ebé ita-nia oan sira-ne'e mak tenke ser ita betul-betul tau atensaun, la'ós dehan sira tau osan ba para, agora ne'e osan ne'ebé ohin dehan 44 ka, 42 centavos ne'e ki'ik liu. Parese ne'e sira só para han halo bosu de'it, para dada sira para atu mai eskola maibé balansu nutrisaun ne'e la iha. Balansu nutrisaun ne'e iha ne'e sira tenke ser iha ai-han ne'ebé maka haburas. Proteína tenke ser iha. Tenke ser karboidratu ne'e tenke ser be ne'e, depois ai-han ne'ebé maka proteje labarik hanesan ai-fuan, moru-tahan tenke ser iha. Tenke ser aumenta tan husi susubeen. Susubeen ne'e bahasa Indonesia karik ema dehan balansu de nutrisaun, gizi seimbang. Uluk karik ema dehan saida, empat sehat lima sempurna. Ne'ebé ita-nia oan sira-ne'e presiza mós susubeen para bele aumenta sira-nia intelijénsia IQ ne'e, para bele, IQ ne'e ne'e, enkuantu di'ak mai husi hahán. Ne'ebé, grasa de Deus, GMN TV konvida ami mai ne'e atu fó hanoin mós ba ita-nia aman sira ne'ebé tuur iha parlamentu, tuur iha governu para bele tau atensaun ba ita-nia oan sira-ne'e tanba sira maka aban-bainrua atu lori ita-nia nasaun ne'e ba oin. Ne'ebé sira tenke ser tau atensaun maiór, tau atensaun boot ba sira. Ha'u hanoin. Oke. Muito bem, ita sei kontinua tan, kontinua fatin asuntu ida-ne'e, mas ba xefe departamentu no diretór, hanoin hamutuk ho ouvinte, telespetadór sira hotu, ami sei fila fali mai depois de ita iha pauza balun tuirmai. Señór telespetadór, ita-boot sira kontinua nafatin ho ami hotu iha programa Governu Rona, livre, independente no pluralizmu. Atu haktuir nafatin ba ita-boot sira programa realiza tanba GMN, servisu hamutuk ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Ita kontinua ho ita-nia asuntu ohin loron, progresu no dezafius programa merenda eskolár. Señór Xefe Departamentu, ohin rona tiha diretór ne'e, señór Miguel, ohin ko'alia kona-ba asuntu balu ke sira-nia pontu de vista em relasaun ho programa merenda eskolár ke la'o ona. Ohin kestiona kona-ba kestaun jestaun ba merenda eskolár, kestaun ijiene iha ne'e, ne'ebé mós sei afeta mós kona-ba ai-han ne'e saudavel ka merese atu fó ba estudante sira. I depois, iha ke rekomendasaun ida ke mós hakarak bele tetu mós, oinsá bele mós konsidera iha ekipa ne'e envolve mós nutrinista atu bele fó mós halo avaliasaun kona-ba ne'e. Será mak ita hakarak atu fó resposta kona-ba parte ne'e? Sin. Hanesan preokupasaun ne'ebé maka señór Miguel hato'o, señór diretór aprezenta katak, pelumenus, ita-nia fornese, ami-nia, ita bele dehan katak grupu sira-ne'e iha koñesimentu ba be hahán sira ne'ebé mak ita dehan nutritivu ne'e iha ka lae. Tanba iha ne'e Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Agrikultura iha grupu ida. Entaun ita ko'alia kona-ba nutrisaun, ita ko'alia kona-ba hahán ne'ebé maka iha nutritivu. Ne'e Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, servisu hamutuk ho ita-nia Ministériu Saúde, liuliu ho sira ne'ebé mak Diresaun Nasionál Nutrisaun, sira halo formasaun. Formasaun ba ita-nia grupu sira ne'ebé maka prepara hahán, no mós grupu sira ne'ebé maka responsabiliza ba programa ida-ne'e. Programa. Ami bolu dehan EJP. EJP. Ekipa Jestaun Programa Merenda Eskolár. Ami fó formasaun ba sira. Katak, labarik sira ho idade ida hanesan ne'e, sira pelumenus tenke han. Semana ida sira bele han an dala ida. Ou han dala rua. Ami fó formasaun ba sira. Hahán na'an ne'e iha vitamina saida. Se na'an laiha, troka ho saida. Entaun, ne'e ami fó formasaun hotu. Na'an laiha ita troka ho koto, troka ho fore-mungu, troka ho fore-keli. Se ai-fuan laiha, ita troka ho saida. Se, ezemplu, foos mak laiha, ita troka ho saida. Ami fó formasaun hotu ba sira. Saida mak ita tenke prepara para atu gaña labarik sira-nia hakarak han. Entaun ne'e ita servisu ho ita-nia parseiru sira. Ita halo menu ida ne'ebé mak em jerál, ne'ebé mak prepara husi ita-nia parseiru WFP. Sira tau kada munisípiu. Kada munisípiu, ezemplu, Dili, Ainaro, Aileu, sira iha produsaun saida mak iha rai ne'ebá barak. Entaun iha ne'ebá sira, ita mós tau ona menu ne'e. Atu nune'e sira labele preokupa fali dehan orsida iha Aileu la, ida-ne'e la iha, hahán ida-ne'e la iha, ami tenke bá fali munisípiu sira, lae. Hahán sira ne'ebé mak bele troka na'an, bele troka se Aileu iha, ita hola mai ida-ne'e. Fó formasaun hotu. Ne'e, normalmente ami sempre, kada trimestre ne'e ami sempre fó formasaun ba sira. Ba ita-nia EJP, no mós tantu ba ita-nia grupu koziñeira sira. Ema sira ne'ebé mak te'in. Liuliu koziñeira sira. Atu sira mós prepara hahán. Ita ko'alia kona-ba ijiene. Hanesan. Ami, Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, fó formasaun. Ami bolu iha ne'ebá xave lima. Xave lima ne'e katak hahán ne'ebé mak ita hola iha merkadu tenke buka hahán ba modo ne'ebé mak fresku. Modo fresku. Fó formasaun ba sira. Atu bá iha merkadu karik labele haree modo sira namlaek ba baratu ita hola mak ida-ne'e. Ne'e labele. Tanba ne'e ita-nia oan ita tenke responsabilidade. Hola hahán ne'ebé fresku katak modo ne'ebé mak sei matak, modo ne'ebé mak fresku loos, na'an ne'ebé mak ita haree dehan la dois, la iis, ikan ne'ebé mós la iis. Entaun ita fó formasaun ba sira. Ida tan fali, oinsá mak ita atu hadook hahán tasak ho hadook hahán matak. Hahán sira-ne'e ita tenke tau iha fatin. Molok atu prepara hahán tenke fase liman, tenke uza luvas, tenke uza xapeu, uza aventál. Atu ita-nia roupa sira mai uma ne'e labele lori fali mikrobu ruma tama ne'ebá. Ita fó formasaun ba sira, ita prepara. Ministériu Administrasaun Estatál, Edukasaun, Saúde, ita fó formasaun. Ita prepara mós buat sira-ne'e ba sira. Aventál, xapeu, luvas. Ita iha ne'ebá mós tau kritéria ida. Ema sira ne'ebé mak te'in, tenke hadook hahán husi fuma sigarru, labele mama, labele moras. Se karik moras ruma, mear, inus-been, ne'e labele mai ita prepara hahán. Ita kritéria ita tau hotu. Ne'e iha ne'ebá ita fó formasaun ba sira atu nune'e, ita garante katak hahán sira ita fó ba labarik sira-ne'e ho di'ak. Maibé, difikuldade eskola hasoru maka ne'e fatin. Fatin ne'ebé mak seidauk, eskola barak ke seidauk iha dapur ne'ebé mak adekuadu. Bee, Ita ko'alia kona buat ida be ijiene ne'e, bee ne'e importante liu. Fatór importante tebetebes. Eskola barak bee seidauk iha. Entaun, inan-aman sira, ita-nia grupu fornesedór sira, EJP sira-ne'e tenke buka maneira oinsá mak atu buka bee lori mai. To'o mai iha eskola. Hanesan foin daudauk sira fó sai iha média, eskola ne'ebé maka iha Atsabe. La'o kilómetru 1 mai kuru bee, iha okos, lori sa'e fali ba leten. Eskola ne'e iha liu besik Ramelau hun ne'ebá. Ne'e ita-nia realidade. Ita labele bosok. Eskola barak ke hasoru buat ida-ne'e. Entaun ita ko'alia kona-ba ijiene la hotu-hotu, sira 100% ne'e eskola hotu-hotu di'ak lae. Tanba eskola barak sei iha difikuldade ho situasaun bázika sira, hanesan bee, dapur, ne'ebé maka seidauk sufisiente. Agora ita ko'alia kona fali ba preokupasaun ne'ebé maka bele ka lae, kada eskola sira iha nutrisista sira iha. Ami hanoin ona. Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Saúde, ami hanoin. Bele ka lae ita tau kada sentru ida ho nutrisista ida. Maibé ne'e ita prepara buka maneira oinsá. Ita prepara gian ruma atu nune'e sira mai mós sira bele hatene atu la atu iha. Ita hanoin ne'e ba oin. Tanba ita hatene katak ita-nia produsaun limita tebetebes. Hanesan ita aprezenta, ami mós tau iha ne'ebá, loron-loron labarik tenke han ai-fuan. Ne'e loron-loron. Mas situasaun ke akontese, iha kapitál ne'e loos, ita bele bá haree, Dili. Iha supermerkadu ai-fuan barak. Maibé ita-nia produsaun loloos orijen rai Timor ne'e mak saida? Barak liu mak hudi. Restu la iha. Só hudi. Restu seidauk. Tanba ida-ne'e, ita orienta nafatin sira. Mezmu sira iha situasaun sira hanesan ne'e, sira fó. Até balu, ami foin daudauk halo monitorizasaun. Inan-aman sira la simu dehan katak hudi ne'e, folin ida, la'ós sasuit, folin ida ne'e sira fahe tiha ba haat. Oke. Ita labarik kuandu karik hetan pedasu ki'ik hanesan ne'e. Maibé ami ko'alia ho sira, sira dehan ne'e la iha. Eskola ne'e ami atu buka de'it hudi ne'e susar tebetebes. Oke. Entaun ami labele fó de'it balu, balu labele. Entaun ami buka maneira, ekonomikamente ami tenke halo. Porsaun ami tenke redús. Ida-ne'e situasaun ne'ebé agora ita hasoru. Entaun, ida-ne'e mak parte nafatin, Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Saúde, liuliu ba Agrikultura, ami sempre buka atu haree. Ita atu kompleta malu. Katak Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, kria hela merkadu boot ida, mak programa merenda eskolár ne'e. Ita fakar osan tinan-tinan, 22 milhões, tinan-tinan. Para atu bele kobre buat sira ne'ebé mak ita hakarak husu sira. Mas agora, sé mak atu bele responde? Oke. Diretór, iha ne'e, hanesan ohin ko'alia nafahe ona. Ha'u hanoin katak iha relatóriu BDHKJ ne'e mós, ou iha ne'ebá mós husu kona-ba se kuandu merenda eskolár ne'e mak la iha ou la'o la di'ak, sei fó impaktu saida ba estudante sira, i maioria estudante sira dehan, oh, ami sei triste, sei sente hamlaha, i balu mós sei dehan katak ami sente lakon ami-nia direitu balu, ou seja hanesan la iha nutrisaun di'ak ba ami. Mas ba akadémika ne'e ita haree katak ho agora daudaun ita iha ona polítika ida-ne'e. Saida mak sei akontese ba estudante sira kuandu programa merenda eskolár ne'e maka hanesan ohin dehan, ita tinan, mas ita hasoru obstákulu sira ohin. Karik nia konsekuénsia ba estudante sira liu ita foka ba asuntu nutritivu, nutrisaun ba estudante sira ne'e, sei fó impaktu ka lae ba estudante sira? Prontu, ita-nia oan sira, ita-nia estudante sira ne'ebé maka hetan ai-han ne'ebé maka la iha balansu nutrisaun, ne'e risku kona ita-nia oan ne'e mak saida? Ninia be ema bahasa karik ema dehan perkembangan dan pertumbuhan ne'e, ne'e lambat la halimar. Nia dezenvolvimentu ou kresimentu ne'e la hanesan ho sira ne'ebé mak hetan balansu nutrisaun ne'e di'ak. Depois, nia fasil bele hetan moras. Nia la iha kapasidade ne'ebé maka másimu, hanesan ohin hato'o tiha ona, atu eskola ho level ne'ebé maka aas uitoan hanesan ba iha universidade. Ninia atu ba iha ne'ebá ne'e ita tenke ser kapasidade di'ak, ninia intelijénsia IQ ne'e tenke ser di'ak. I ai-han ne'ebé maka ita fornese ba ita-nia oan sira husi Ministériu Edukasaun ne'ebé servisu maka'as durante ne'e, fó hanoin de'it katak ita-nia oan sira-ne'e ne'e tenke ser hetan balansu nutrisaun ne'ebé maka tenke ser di'ak. La'ós atu bosu de'it, maski ohin xefe ko'alia tiha ona katak ai-han sira-ne'e difisil uitoan atu hetan. Maibé ita buka took maneira oinsá para bele ita-nia oan sira-ne'e bele hetan, ema dehan gizi seimbang ne'e tenke ser iha. Para nia bele hetan balansu nutrisaun ne'e di'ak, para nia bele eskola ho di'ak, isin di'ak, saúde di'ak, bele asesu ba eskola ho di'ak. Para bele aban-bainrua bele troka ita sira-ne'e ho di'ak, hala'o servisu ho di'ak, se lae ninia risku ne'e maka ita-nia oan sira desnutrisaun barak. Depois aban-bainrua ita sira-ne'e katuas hotu, sira atu halo servisu, dehan ida-ne'e labele, oh, presiza asesór husi Austrália, husi Amérika, husi Portugal. Departamentu ki'ik oan ida, ita labele halo servisu, presiza asesór rua tolu. Asesór manán osan hira, manán 5, 6 mil, ita-nian hira, 300, 200. Tanba saida? Tanba ita la iha kapasidade másimu. Oke. Sei afeta mós ba ita-nia kualidade rekursus umanus ba. Sin, com certeza, certeza. Ohin xefe departamentu konsidera, fó hatene katak ita-nia obstákulu ruma maka ita-nia produsaun lokál ne'e mós iha problema ida. Ita-nia hanoin oinsá kuandu buat hirak ne'ebé ai-han sira ne'ebé tama iha lista ba merenda eskolár, mas ita-nia supply rasik iha rai-laran mós sai problema ida. Karik hanesan ema ne'ebé mak foka ba ida-ne'e, oinsá maka ou buat ruma ne'ebé mak ita bele hatán ka ou buat ruma ne'ebé mak ita bele dehan ba Ministériu Edukasaun no Ministériu Administrasaun Estatál no liña sira atu oinsá bele haree kestaun hodi kontinua hadi'a di'ak liután programa merenda eskolár ne'e ho ita-nia situasaun ka realidade agora ne'e. Prontu, atu hadi'a programa merenda eskolár ne'e, primeiru lugar tenke ser tau orsamentu iha Ministériu Agrikultura. Para halo saida? Hasa'e kualidade produsaun ai-han rai-laran. Liuliu hanesan ai-han ne'ebé mak hanesan fó forsa, haburas, ou proteje ne'e ne'e, la'ós ita ko'alia ohin aban realiza, maibé tenke ser servisu hamutuk, kooperasaun hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Saúde, Agrikultura, Obras Públikas, Obras Públikas para atu loke dalan para ita-nia komunidade sira bele asesu ba ai-han sira-ne'e. Tau orsamentu iha ne'ebá para bele, governu mós tenke ser, hanesan tempu Indonézia ne'e karik ema dehan be, saida, PPL. Sira-ne'e, ema ne'ebé maka prodús hare barak fó be subsídiu. Subsídiu, por ezemplu, nia oan ba eskola, hetan beasiswa, fó tratór, fó televizaun. Ne'e para nia iha be, iha vontade, iha semangat atu kelola servisu ne'e ne'e, atu hasa'e kualidade ne'e ne'e. Iha ita-nia rai-laran ne'e ne'e, ha'u hanoin rai bokur barbarak ne'e iha. Por ezemplu, iha Same, iha Maliana, iha Baucau, iha Lospalos. Rai ne'e ne'e bokur barak, mas ema ne'ebé atu kelola ne'e maka kapasidade ne'e ne'e sei menus hela. Iha ita-nia be joven balun, uluk governu sala-sala haruka ba iha be Israel, balun ba Tailándia, balun ba Indonézia, maibé ema sira-ne'e mai, tenke ser utiliza ema sira-ne'e, uza sira-nia kapasidade ne'e para bele treinamentu ba ita-nia agrikultór sira, oinsá bele kuda ai-han sira-ne'e ho be di'ak kualidade, bele lalais, bele koleta lalais, ho be ninia kuantidade ne'ebé maka di'ak para ita bele, hanesan ohin xefe departamentu ko'alia, ne'e loos, maibé ne'e tenke ser servisu maka'as. Ya, ya. Iha ne'e ha'u ba xefe departamentu ami katak ne'e mezmu, iha ne'e ita mós reprezenta Ministériu Edukasaun, mas realidade iha terrenu, ami hanoin katak ita hatene liu, ho kompara ho ita-nia decision maker sira ita ko'alia hanesan ne'e. Ne'ebé, Hanesan konseitu ne'ebé mak di'ak, polítika ne'ebé mak di'ak ne'e, hahú husi baze mak sa'e ba. Tanba ne'e maka bele fó took ita-nia hanoin mós karik oinsá maka sei responsavel programa ne'e kleur ona. Ita-nia hanoin atu ita-nia makaruk sira, decision maker sira kontestu bele konsidera hela programa merenda eskolár atu oinsá mak bele promove di'ak liután. Hanesan ema parte ne'e durante ne'e kleur ona iha programa merenda eskolár. Xefe departamentu nia ideia oinsá? Ya. Ha'u, normalmente ita haree katak situasaun ne'ebé mak agora ita hasoru, liuliu eskola sira. Ita-nia polítiku sira hanoin di'ak. Sira tau nafatin, konsidera tau nafatin programa ne'e hanesan programa ne'ebé mak importante ba iha eskola sira, atu nune'e bele lori ita-nia oan sira-ne'e nafatin ba iha sala de aulas. Ita haree buat ida maka ne'e, tuir loloos, ita-nia parlamentu haree hela situasaun sira, semana-semana tun halo fiskalizasaun. Halo fiskalizasaun. Bá haree situasaun sira iha ne'ebá. Maibé saida maka asaun sira, sira tenke halo. Asaun ha'u aprezenta. Ita iha eskola barak hasoru difikuldade, bee la iha. Dapur la iha. Ita hasoru difikuldade. Eskola sira labele asesu ba merkadu ne'ebé mak ho di'ak. Atu hola produtu sira ne'ebé mak ho di'ak. Situasaun sira-ne'e akontese desde kedas 2005 mai to'o agora. Entaun, dala barak sira dehan, sira ita-nia parlamentu, ita-nia sosiedade, dehan Ministériu Edukasaun la hala'o programa ne'e ho responsabilidade, la sériu. Ita nafatin. Ita husi 2005, ita halo mudansa barak. Ita mudansa, mudansa, mudansa to'o mai agora. Até ita hasa'e tan osan ne'e ba iha 42 centavos. Atu nune'e bele fasilita ita-nia oan sira bele hetan han ne'ebé mak di'ak. Mas situasaun ne'e ita hasoru nafatin. Ita-nia responsabilidade la'ós Ministériu Edukasaun de'it, la'ós Ministériu Administrasaun Estatál de'it, maibé ita hotu hanesan ohin señór diretór CPG la aprezenta. Entidade tomak. Sosiedade sivíl, governu, igreja, ita-nia komunidade, atu haree took. Saida mak ita bele halo, atu garantia programa ne'e bele la'o di'ak liu. Ita hatete, tinan-tinan, tinan lima, tinan haat, ita sempre aprezenta programa ne'e iha CPLP. Foin daudauk sira bá aprezenta. Agora ita tama tan ASEAN. ASEAN ne'e tinan rua, tinan ida. Sira konvida nafatin. Foin daudauk ita partisipa iha, ita bolu dehan meeting rejionál ba programa merenda eskolár iha nivel Ázia. Ema mai ho ema ninia programa ne'ebé maka di'ak. Agora ita bá aprezenta dehan ami la'o di'ak, maibé ami kestaun ida mak seguransa, han la to'o, kan? Ladún di'ak. Entaun ami dehan katak governu iha nafatin inisiativa hakarak nafatin dezenvolve programa ida-ne'e. Maibé situasaun agora akontese. Oke. Entaun ida-ne'e mak ami husu, Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, husu nafatin ba ita-nia polítika sira. Sira ne'ebé maka tuur iha parlamentu atu haree took. Uluk Ministériu Edukasaun tau osan atu halo dapur, atu halo refeitóriu. Maibé, ita-nia atuál Primeiru-Ministru iha momentu ne'ebá iha, la sala iha sétimu governu, la sala. Aprezenta dehan katak, imi nesesidade mak saida? Nesesidade mak dapur ka, nesesidade mak sala de aulas? Entaun tenke deside, iha momentu ne'ebá. Ita-nia atuál ministra uluk sei vise. Entaun, deside. Tenke foti mak ida sala de aulas. Ida-ne'e mak nesesidade importante. Katak ita hakarak asegura. Merenda eskolár ne'e programa ida de'it. Ne'ebé maka atu bele kompleta alunu sira bele bá partisipa sala de aulas. Oke. Tanba ida-ne'e maka Ministériu Edukasaun iha nafatin nia responsabilidade. Desde ke programa merenda eskolár iha 2017. Sin. Ita entrega ona ba Ministériu Administrasaun Estatál. Papél importante Ministériu Edukasaun ne'e maka oinsá maka atu kria polítika para atu dezenvolve programa ida-ne'e. Oke. No halo monitorizasaun, avaliasaun programa ida-ne'e, atu bele la'o di'ak. Di'ak. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin, katak la'ós responsabilidade Ministériu Edukasaun de'it. Oke. Maibé, ita-nia entidade hotu-hotu atu nune'e bele haree. Bele responde programa ne'e. Ha'u garantia katak, kuandu ita iha fuan di'ak, ita ho servisu ne'ebé maka di'ak, buat sira ohin ne'ebé maka ita hasoru ne'e, ita bele. Maibé, asaun ne'e maka importante. Di'ak. Labele ko'alia de'it. Ida-ne'e importante. Sin. Prontu, señór Belchior, señór Miguel, hanoin katak ho ita-boot nia ideia na'in-rua ohin, ideia rua ohin foin fahe, ne'e mak hakotu ita-nia edisaun programa Governu Rona ne'e, ami espera katak programa merenda eskolár ne'e bele la'o di'ak liután ba oin, atu tulun duni estudante sira ne'ebé maka sai hanesan grupu alvu, primeiru siklu, segundu siklu, terseiru siklu ne'e, hodi kontinua nafatin sira-nia klase ne'ebé amigavel, saudavel, no produtivu liután iha sira-nia aula por aula. Muito obrigado, i ami hakarak di'ak ba ita-boot na'in-rua, i ita sei hasoru malu fali iha edisaun sira seluk. Obrigadu. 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 Ouvinte no telespetadores programa Governu Rona, ida-ne'e maka ita-nia edisaun ba kalan ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia entidade na'in-rua iha ne'e, ami hein katak bele tulun ita-boot sira komprende di'ak kona-ba programa Governu Rona iha momentu ne'e, liuliu kona-ba merenda eskolár ne'ebé maka fahe husi minutu inísiu mai to'o iha agora. Hamutuk ho ekipa sira hotu ne'ebé maka servisu ba programa Governu Rona, ha'u André Paulo, hato'o kalan di'ak ba ita-boot sira hotu no adeus.